Wel, helo bawb, a dyma fi nôl i wneud sesiwn bach arall gyda chi o ran iechyd meddwl a lles. Gobeithio bod chi'n cadw'n iawn, a'r rheinion o'ch chi sy'n adolygu, gobeithio bod yr adolygu'n mynd yn dda gyda chi a bod chi yn medru edrych ar ôl eich hunan trwy'r cyfnod prysur yma sydd o'ch blaen chi hefyd. Wel, sesiwn heddi yw ar maeth a llesiant, nutrition. Nawr, dwi ddim yn rhyw arbenigwr llesiant, right? Cyn bod chi'n meddwl bod fi yn, ond beth dwi yn mynd i rhannu gyda chi, falle rhai pwyntiau a all helpu chi drwy gyfnod adolygu a chyfnod aroliadau, ond i wedi gwir trwy unrhyw gyfnod, pen y bod hynny'n yr ysgol, neu pen y bod chi'n mynd i edrych am waith a gweithio ar ôl yr aroliadau, tybryd sydd bynnag, mae'n bethau dwi'n wneud i edrych ar ôl yn iechyd meddwl i hefyd. A mae'r link rhwng llesiant a iechyd meddwl yn bwysig. Achos mae beth ni'n bwyta a beth ni'n rhoi mewn i'n cyrff ni yn cael effaith, mae yna link penodol rhwng hynny a sut ni'n teimlo. Yeah? Felly, dwi'n rhannu cwbl o bethau gyda chi heddi, falle fydd o ddefnydd. Meddyliwch am pethau ydych chi'n neud. A'r hyn dwi am i chi feddwl am yw, meddyliwch am sut ydych chi'n teimlo ar ôl bwyta bwydydd arbennig. Hynny yw falle sut ydych chi'n teimlo ar ôl bwyta gormod o siwgr falle. Chi'n cael rhyw fath o high, ydych chi'n cael lot o egni, ond wedyn ni o'r rhy ben, mae yna crash yn dod yn dysau. Falle pan o'ch chi'n bita gormod pryd mawr am sy'r cinio, os chi fel fi, os ti'n bita gormod sy'r cinio, dwi wedi blino ar ben y pnawn, does gen i ddim egni. Felly, jyst meddyliwch falle sut ydych chi yn teimlo ar ôl bita gwahanol fwydydd. Mae lot o bobl yn gwneud hyn hefyd i ffindio allan os oes yna allergy gyda nhw yn gerbyn rhywbeth. So, meddwl sut ni'n teimlo. Ond y peth cyntaf dwi am sôn am yw hyn. Mae bwyta y bwydydd cywir, mae bwyta a bwydydd sy'n ei ni helpu ni deimlo well yn rhoi fwy o egni i ni. Mae'n gwneud yn meddwl ni fwy clir a mae'n gwneud i ni gysgu'n well. So mae'r 3 pwynt hynny gyntaf yn rili bwysig. Os ydych chi'n adolygu, os ydych chi'n mynd trwy gyfnod prysur, os ydych chi'n teimlo dan bwysau, mae cael digon o egni yn bwysig, mae cael meddwl clir yn bwysig, a mae cysgu'n bwysig. Felly mae hynny'n rili peth cyntaf i ddweud. So mae'n gwneud y pethau cywir yn helpu ni drwy gyfnodau anodd, prysur a gorbryderus. Peth cyntaf dwi am sôn am, a chi wedi clywed fi'n gweud hyn o blaen, ond mae fe'n rili bwysig i ddweud eto, yw yfed digon o ddŵr. Nawr, dyn ni'n dod mewn i gyfnod o'r haf, dyn ni'n dod mewn i gyfnod pan mae'r tymheredd yn cynhesu, a felly dyn ni'n mynd i chwysu fwy. Ddim yn feddwl neis iawn, ond dyn ni yn dyn ni. A pan bod chi'n adolygu falle, chi'n mewn ystafell gynnes, chi'n eistedd yna, dych chi'n chwysu, dyn ni'n colli dŵr. A felly mae yna ddanger bod ni'n mynd yn dehydrated. Os dyn ni'n mynd yn dehydrated, mae hynny'n effeithio ar ein ffordd ni o feddwl, yn cognitive thinking ni, mae'n effeithio ar ein lefelau egni ni, mae'n effeithio ar ein concentration ni, dyn ni'n mynd gallu concentrate gymaint. Felly mae yfed digon o ddŵr yn ystod y dydd yn rili bwysig. A does dim rhaid ni yfed glasod o ddŵr syth bin lawr, jyst sipaidiau bach, ond yn aml, bod ni'n cadw'r lefelau hydration yn bwysig, yn uchel. Felly beth cyntaf, dŵr. Maeth, nutrition, yfed digon o ddŵr. Yn link ti hynny, lleihau faint o goffi a te da chi'n yfed pan chi'n adolygu. Ac mae coffi a te yn gallu arwain at bach o iselder, mae'n gallu arwain at bach o gorbryder, achos mae'r coffi yn creu adrenalin, mae'r coffi creu galon, mae caffeine yn creu ni fynd bach yn fwy, ond mae hynny'n gret ambell i waith, ond wrth gwrs, rhy ben wedi, dyn ni'n blino a mae'n grash. Mae'r coffi hefyd yn dderetic, hynny yw, dyn ni'n colli fwy o ddŵr, allan o'r corff, ydyn ni ddim eisiau gwneud na, dyn ni newydd sôn bod ni eisiau bod yn fwy hydrated, i gadw lefelau egni, cadw lefelau concentration i fyny. Felly, y pethau dwi'n wneud yw, peth cyntaf dwi'n yfed pan dwi'n codi o'r gwely yn y bore yw glasod o ddŵr. Achos dwi'n codi o'r nghwsg yn dehydrated. Felly, dwi'n yfed glasod o ddŵr, rhywfaint, rwy seis fel hyn, os gallu gweld, mae'r Zoom yn neud y ddiflannu. Ond rhyw glasod fel yna, peth cyntaf, cadw dŵr nôl yn y corff. A wedyn ni, rhyw glasod falle
2 glas yn y bore, wedyn ni'n cinio, 2 glas y brawd, cadw fel yna. Rhyw 2 litr ddylen ni fod yn yfed, ond peidiwch poeni gymaint am hynny, jyst mwynhau siŵr bod chi yn yfed digon o ddŵr trwy gydol y dydd. Mae athletwyr, bobl sy'n chwarae lot o chwaraeon, yn gwneud siŵr bod nhw'n hydrated, achos mae hynny'n cadw nhw fynd am mae'n helpu nhw gyda i lefelau chwaraeon. Felly mae'n rhy mor bwysig pan ydych chi'n islawr yn adolygu neu gwaith cartre neu rhywbeth fel yna. So, dŵr a torri lawr o'r goffi a te os ydych chi'n yfed lot o hynny. Yeah? Os ydych chi yn yfed toffi a te, falle cael glasod o ddŵr ar y cyd gyda hynny hefyd. Mae hwnna'n bwynt really pwysig. Y pwynt nesaf dwi am sôn am yw pan ych chi dan straen, pan ych chi dan bwysau bach yn gorbryderus lot mlaen, mae'n rili bwysig i fwyta yn aml. Bod ni'n cadw lefelau egni'n uchel yn aml. Hynny yw falle bwyta brecwast, wedi cael nhw bach yn y bore, wedi cinio bwyta'n aml, ond prydiau bach falle. Yeah? Lle un pred mawr. Bwyta'n prydiau bach yn aml fel bod y lefelau egni ni'n cadw'n lefel. Bod ni ddim yn cael rhoi spikes. Yeah? Bod ni ddim yn cael lot o egni wedi crash a chi eisiau cysgu, lot o egni wedi crash a chi eisiau cysgu. Os dyn ni'n cadw hynny'n weddol fflat, mae hynny yn helpu ni wedi ni i gadw'n egni ni, bod ni'n lefel yn ystod dydd, bod ni'n lefel y sugar ni, yn cadw yn wastad. Unrhyw un sy'n gallu trwy colli pwysau, neu unrhyw un falle sy'n falle diabetic, maen nhw'n gwybod pwysigrwydd bwyta pethau bach yn aml fel bod ni ddim yn mynd oriau heb fwyd, a wedyn chi'n meddwl, dwi'n starfo nawr, a bwyta rhywbeth, a chi'n y ffridge, a chi'n bwyta popeth, a wedyn, chi'n teimlo fel la, right? So, bwyta pethau yn aml, cadw'r lefel yna. Ac mae angen eich egni chi ar concentration dros gyfnod. Wedi gamsar aroliadau, bwyta brecwast yn rili bwysig, cyn mynd i aroliad, bod chi'n cael lefelau egni, a wedyn ni bwyta cael rhywbeth ar ôl ar yr arholiad wrth gwrs, fel bod y lefelau egni na'n cadw'n weddol wastad. So dŵr, torri lawr o'r te a coffi, bwyta mewn prydiau bach, ond yn aml, mae hynny'n really helpu. A wedyn ni, beth dyn ni bwyta? Wel, wrth gwrs, dyn ni'n gwybod bod bwyta ffrwythau, llysiau a pethau iachus yn really dda i ni. Felly dwi ddim yn mynd i ormodi ar hynny, achos dyn ni'n gwybod hynny. Dylen ni fod yn fwyta rhwng 5 i 7 porsiwn o lysiau neu ffrwythau bob dydd. Right? Felly mae hynny yn hollol bwysig. Mae'r vitaminiau yn bwysig, mae'r maeth dyn ni'n cael o hynny'n rili bwysig. Ond dwi am rhannu un peth gyda chi falle sy'n ddiddorol. Mae lot o waith wedi cael ei wneud mewn i fwyd neu diet Mediterranean. Hynny yw y bwyd o'r cyfandir, Sbaen, Ffrainc, Eidal, pethau fel yna. A mae yna lot o waith ymchwil wedi wneud bod y bwydydd yma, neu cadw'r diet Mediterranean, yn dda iawn ar gyfer iselder a gorbryder. Un oherwydd, mae yna lot o lysiau a ffrwythau yn y diet hynny. Mae yna lot o bysgod olew, oily fish, yn y diet hynny. Yeah? Mae yna lot o brotein yn y diet hynny. Right? Felly mae'r pethau yna'n rili bwysig. Mae'r protein yn cadw ni'n llawn yn hirach na rhyw carbohydrates y pethau. Felly mae'r diet Mediterranean, os meddylwch chi'n bwyd pan chi'n mynd ar wyliau, neu bwyd hafaidd, mae fe'n lliwgar. Yeah? Mae'n bwyd ni yn dueddol yn y geio fod yn eitha dywyll yn diwedd. Mae'r bwyd Mediterranean mae'n rili lliwgar. Lot o lysiau, peppers, a gwahanol bethau, lot o sigwyrdd, a salad, a pig ffres, a pethau, pysgod ffres, popeth fel yna. Felly, mae yna lot o ymchwil wedi wneud i hynny. Felly, un o'r pethau dwi'n wneud i drio cadw, dwi'n ddim yn wneud y bob tro, so bydwch meddwl bod fi'n rhoi angel fan hyn, achos dwi ddim. Ond un o'r pethau dwi'n trio wneud yw cadw at y diet Mediterranean. Hynny yw bod yna blat o'n blaen i sy'n lliwgar. Lliwiau'r enfys ar y plat, bod yna ddigon o faith, ddigon o vitaminau ar y plat, balans rhwng protein, os chi'n vegan, vegetarian, mae yna protein mewn gwahanol bethau hefyd, a ddigon o bysgod falle, a cig, a llysiau'r salad a'r ffrwythau. Yeah? Felly mae'n rili bwysig pan ych chi yn
o dan straen, o dan teimlo bach yn ystod falle lot o beth ymlaen, bod chi'n yn edrych ar sut mae'r diet na. Achos os chi fel fi tym bach, pan dwi dan straen, pan dwi yn gorbryderu, dwi'n dueddol o eisiau bwyd sydd falle ddim mor dda i fi. Achos dyna beth mae'r corff yn gweud, o, dwi eisiau rhywbeth neis, dwi eisiau rhywbeth comforting, dwi eisiau rhywbeth, yeah. Ond beth dyn ni angen really yw bwyd sy'n gwneud ni deimlo'n well. Bwyd sy'n rhoi fwy o egni i ni, a bwyd sy'n rhoi fwy o maith i ni. A dyn ni'n mynd deimlo'n well ar ôl i fwyta fe. Felly, y link rhwng iechyd meddwl, lles a bwyd, a maith, yn rili bwysig. Yfed digon o ddŵr. Torri lawr ar te a coffi, os gallwch chi. Yeah? Os ydych chi yn efo te coffi, falle cael dŵr gyda fe. Meddwl faint o ddŵr ydych chi'n efo yn ystod y dydd. Meddwl wedyn ni am fwyta yn llai, falle prydiau bach yn llai, ond yn fwy aml. Nid yn siŵr falle bod ni ddim yn defnyddio rhyw fwydydd artificial i gael fwy egni, hynny yw siocled, siwgr yn y te o'r coffi, pethau fel y drinks yma sy'n rhoi fwy o egni i ni. Yeah? Trio cadw at bod y corff yn lefel, bod ni ddim yn cael rhyw spikes fel yna sy'n ffain pan fod y spike yn dod, ond wedyn dyn ni'n blin a lot. Yeah? Okay. A wrth gwrs mae'r bwydydd hynny hefyd yn eitha addictif. Fwy ydyn ni bwyta honyn nhw, fwy ydyn ni eisiau honyn nhw. Yeah? Meddwl am y maith yn ei cael o lysiau, ffrwythau, yeah? Cadw at y bwydydd ffres yn ei cadw at y bwydydd sy'n ei deimlo'n well, a'r ddiet Mediterranean. Newch bach o ymchwil os chi eisiau ar the Mediterranean diet. Mae yna lot o waith wedi cael ei wneud ar sut mae hwn yn ei deimlo, a sut mae fe'n wneud i ni deimlo o ran lles a'n iechyd meddwl ni. Felly, cwbl o bethau i helpu ni o ran maith a iechyd meddwl. Gobeithio bod yna cwbl o bethau fan'na i wneud ni feddwl. Sy'n rhaid i wneud i byd wrth gwrs, ond gobeithio falle bod yna un newid bach. Yeah? Bod ni'n torri un peth drwg, fetr comas allan, a rhoi rhywbeth arall neis da yn ei lefe. Yn wedig pan bod ni'n mynd trwy gyfnodau o aroliadau, gwaith, lot o waith cartre, a adolygu. Felly, rhywbeth i feddwl am. Felly, diolch i chi am wrando. Pwtiau ber o'ch chi'n gwybod bod fi'n licio. Mae'n gobeithio bod hynny'n digon ber i ni wrando, falle neu rhywbeth yn ei gylch. Felly, diolch am wrando. Edrychwch ar ôl eich hunan, byddwch yn llesol, a pob hwyl gyda popeth eich chi'n wneud. Diolch yn fawr.